teman-teman, kali ini kita akan review modul Basuri dari sepeda ini ya. Kita akan coba, ini ada 3 tombol ya. Nih. Oke, ini dari ganti mobil tombol kuning lagi. Lagunya update ya, di modul W3 ada semuanya. Ini kita coba lagi. Asik. Ini caranya di sebelah sini ya, caranya ya. Modul Basuri Corong.